Jesus. Kuan ni kul cam. Ni kul lo pin wara nya. Kɛ nɛmɛ jɛ dee nyaw ni kɛ kɛ nyaw ram kɛ. Ay, ay, ay. Dun bɛ cɛ mi tɛ ram ci bin ni. Wa, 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 wa. Kɛ nɛmɛ ca lɛ ni ni. Within 2 seconds. Wa, wa, wa. Kɛ nɛmɛ cɛ cɛ na lɛ ni ka go. Dam ka mi tɛ jɛ ni jɛ dee mu ni jɛ ka. Nɛmɛ ko ka. Wa. O dɔŋ ko ni nyɔk la. Ɛn kana ta kuɛn ni ci jiɛn ni gɔaa mɛn ma. Kä duel mi yi tɛ ram dɔŋ tɛ. Ji̱n bi guam ni ji̱n ni ji̱n cam kuɛn. Kuɛn. Kuɛn mi ci tuɔk wala kuɛn mi kan tuɔk. Ɛ kä ŋun ni thiec mɔ. Mi kuɛn kɛn tuɔk di li thiec ma ji̱n. Ji̱n kuɛn gula ji̱n cam. Di ran thiec thiec darɛ ji̱n. Gula ji̱n la ji̱ kär kuan ma. Kani com com. Ok. Ni ji̱n bɛ jɔɔc tɛ wä ji̱n. Te lo̱o̱ŋ ba ŋa̱c ba ŋa̱c ɛn ŋäc nyin kä ɛn ti bi cɛn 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 ta̱a̱ la pa̱a̱r a ji̱n. Kän cu lɛlɛ ma ba ji̱n bänä ni kulɛ täm di wä la no̱o̱ iti kän mɛ cɔm. Ba ji̱n di yar mɔŋ jɔw mɔŋ kɔn ma a mɔŋ ma thil kän yɛ cɔm. Ban ma ruac cuɛ la ji̱n lɔŋ ma. Ji̱n go̱o̱r ji̱ nyin ku dee la dɔŋ piny la go̱o̱r ni wa. Kä ti tiani dee kɔn. Ti mi la ti la go̱o̱r. Mi wa ikɛ man dɔŋ mi dɔŋ piny la kɔn. Ji̱n ma man dɔŋ mi dan ku luŋ diɛ ba. Wurɛ diɛ wä ji̱ lɔŋ wä. Gui ruac ji̱ cuɛ rɛn ji̱n. Nyin ku dee la dɔŋ piny la ma ma ma. Kä ti tiani la ka ji̱ piny. Ai tɛlɛ dee ki duŋ cak bat jɔ. Gul cam no cuɛ cuɛ cuɛ. Cam no pɛn nɛ kɛ rɛw jiɔl. Rɛw. Ma ji̱n. Gana ji̱n di cɛn bi diw ma ŋu la di do lɛ di ci ji̱n. Ti ku ji̱ kɛ ŋuni dɛ ci kɛn di jiɛ rɛw ca kɛn. Dee kula lɛ di. Ji̱n ma. But cɛn bi ŋɛn ma mɛm kuay pɛl. Ti pɛl ikɛn yɔl. Dhol lu nɛɛrɛ. Ma ji̱n. Kɛ jani gan pa. Wa wa. Jɛ ma duɛ ji̱ bi ni jɛ jɛ. Ma latdɛ. Ma brother. Ci jiɔ bi guri ni ma. Thilɛ ram mi dɔŋ te duer. Kä ŋu ba iŋeerɛ. Ay, ikɛlɛ gurɛ. Dee wuni kɔn computer ni tɛm. Ba. Thok du ma duɔr thin ma. Ma ni. Ma duɔr wuni ci dee ta duɔr duɔr la dee mɔ. Mi bi wuni tɛ. Cɛ pɛn lɔ jɛ thil lo ŋu. Din. Wuni pa dee pa inyɛ ibɔ tɛ.